Oh! Oh! Ora, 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 viva pessoal, ora, viva, nhos seja bem-vindo ali na canal. Nha nome é Nilton Levi. Si bo é novato, man, fogo, inscreve na canal, já é hora. Inscreve, clica no botão vermelho e já está. Bo di kaza, poi gostu, komenta. Seja bem-vindo a Novidadi Kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto e pop terra, ma ka sei suripar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro e pop terra, ka sa conta mentira. Pai di Família é múzika di Kalifa djuntu ku JK. Nhos fika ku un txerinhu. Maridu parti sedu leba nha alegria Mi ke mai, mi ke pai, xefi di familia E un dor dentu di petu sen tempu pa fria É un pai di familia, labanta luta tudu dia. Gosi N ta traze-u tema Sangi Kriolu, di Sander. Sander, el é natural di Tarrafal, nha zona, mas el ta sta nos Europas. El djunta vos ku X Maltas y es traze es tema, ki ten partisipason di Zau Bairro, D-Black 49, Elvis Salomão y Matxu Jesus. Videoclip sta campion, rapaz tambe da ben dadu, nhos fika ku txerinhu. Solta, entra na vibe Temperatura di sangi kriolu Na street bu ten ki da selfies y gol Drip, sal, solta Entra na vibe Temperatura di sangi kriolu Na street bu ten ki ta ser. Gerason Nobu é novu álbum di Elida Almeida ki ta estreia 6 di nuvenbru. Falta poku! Mas, pur agora, Hélio Almeida dja lansa primeru single di es álbum, ki txoma Bidi Bidô. Nhos fika ku un txeru. Tudu ken ki kre É bidi bidô di tenterê É bidi bidô di tenterê. Ago bu ta kurti es ritmu di tabanka? Ah, fogo, tabanka é sabi tanbe. Falsu amizadi kel N tinha txeu Si N k'odjaba es verdadi dja N staba na séu. Bu kaba di obi un txerinhu di Sketxa, el ki ta faze parti di Dope Lume. Es joven ki ta sta na Merka tene un prubleminha ku MC Prego Prego, kel broda di Mo Kuedju. Sketxa konvida MC Prego Prego pa un featuring. I tudu sa ta baba naturalmenti normal. Mas pregu pregu fla Sketcha ma si manager ta iziji pa e fazi featuring ku otus artista mas ten ki paga pa kela kontisi. I Sketcha pergunta presu. MC Pregu Pregu na altura fla 400 dólar. I Sketcha manda-l kel dinheru pa ten kel featuring. Nton es kumesa ta fazi son, manda son, bai tudu di akordu, brrr, txiga na bara di fazi video clip, MC Prego Prego volta pa Sketcha ku alguns diskulpinha ki ka kai sabi na obidu di Sketcha. Sketcha pa se ladu kontinua ta spera ki MC Prego Prego fazi video clip i manda-l si parti pa ki ba finalizadu na Merka. Mas nunka ka kontise. I Sketcha gosi ta ben ao públiku ta iziji Prego Prego pa da-l se dinheru di volta. Pamodi ki el ben ao públiku? Pamodi el ten stadu ta envia MC Prego Prego mensajen i MC Prego Prego ta ignora. MC Prego Prego dja tinha fazedu un brinkadeirinha ku Jason Lumi ki tanbe ta faze parti di mesmu grupu ki Sketcha, Dope Lumi. N ka se si nhos ta lenbra di polémika ki da ku videoclip ki ka konkorda di modi ki foi muntadu, ma atxa ma uzadu más imajen di Prego Prego du ki di sel, sendu el é paga pa kel featuring. Ami kuza ki ta pasa-m pa kabesa é gosi, talvez artista kauverdianu ki más sa ta fatura ku featuring é MC Prego Prego. Realmenti é artista di momentu, Tudu algen ta kre asosia si nomi a el pa ten inpaktu, pa ser más ovidu, ka simé, el ta faze parti di marketing i tanbe di indústria muzikal. Agora, Sketcha sta rivoltadu ku MC Prego Prego i el sta ta fla ma el ka ten karáter i ma el ka ten más vontadi di faze kel featuring más i el kre si dinheru di volta. I agora MC prego prego, undi ki dinheru dja para? Bu ka fazi videoclip, bu ten ki envia. Pa kel ki N intendi, kel 400 é pa featuring, é pa gravason, é pa videoclip. Ma prontu, sa ta ten kel pulemika la entri es. Sketcha ben ao publiku, fazi un post di un imajen ki nhos sta odja li. Dipos tanbe, onti es stive na programa Sem Filtro, undi ki e konta tudu storia. Pur agora nu ka ten verson di MC Prego Prego sobri es storia, ma so N sabi ma El é gaju di trokolada. Bon pessoal, kuzê ki nhos atxa disso? Nhos atxa ma é más un temperamentu pa rapaz fika ku ses nomi na mídia, ser faladu i pa promove ses kontiúdu, sima ki foi ku Mo Coelho? Pamodi dipôs ki Jason Lumi fika ta kria kel polémika, videoclipe ba ta ganha más vizualizasons i es sa total pasa 300 mil pa la. Sa ntende? I prontu. Si isu ki sa kontise, N ta spera ma ta ser rezolvidu. Pamodi dinheru en jogu, amizadi ta ta raparti, dipôs nu ka sai kuzê ki na ta kontise. I N ta dizeja ki nada di mal ka ta kontise, ki rapaz ta bai pas. Apelamos senpri às pazes, ok? Nhos fika dretu, one love. É nóis. Komenta la pa N txeka kual é.